ผักชีฝรั่งผักชีฝรั่งไหนผักชีฝรั่งยังไม่เห็นผักชีฝรั่งเลยอ้าวมีเต็มเลยอันนี้ขึ้นธรรมชาติเราไม่มีเรามาเก็บกินได้ไหมยอนเย็นนี่คือผักชีฝรั่งนะคะGood morning, everyone. Sweaty Cop. This is Jason. I know you probably can't see me. It's still a little dark outside. It looks dark, but it's getting really light. It's just the GoPro does not compensate for the difference of the light. But everybody's getting ready. So, everybody good? Everybody good? D-Mark? Okay. D-Mark. So, we got everything ready. It's our van driver. Chulai? Your name? Chulai? Toto. What? Mr. Toto. Toto? Toto. Okay. Okay. Okay, cup and cop. Okay. Everybody good? Where's Pang? There's Pang. All right, good morning. You sit there. เดินเข้าตรงกลางครับผม It says welcome, good morning. D-Mite? Okay. Good king. Okay, cup and cup. All right. Everybody get everything? Yes. All right, make sure. Everybody ready in this cool van? Don't be seen talking. Nobody wants to wake up yet. Okay, we are ready, everybody. Going to Thai Tattoo Khao Yai. Cafe. Aloy Bok Choy. Aloy Bak Choy, ABC Adventure. ABC Adventure. Aloy Bok Choy. We got Ziggy with us. Win. Ziggler. Ziggler. Meat. Meat เหรอ Meat. Cooking. Hello. Yeah. Sai. ต่อโลกของเราเย็นๆที่หลังของทาง Okay, so we just made it to our destination as far as our hike. This is the beginning of our hike. Cup and cop. All right, thank you. Thank you. ชื่อเดียวกันกับแม่ผมเลยโหดด้วยเย็บแพงโหดเวลาคิดดูดิ เย็บ ฟังแต่ชื่อก็รู้แล้วแพงนี่โหทุกคนเฮี้ยนมากเลย เฮี้ยนมากเลยบอกให้ Okay, so he's just telling us to roll our pants legs inside of our socks because of the ticks walking through the grass and the woods, so it's gonna be like that. Looks a little bit silly, but it don't matter. I don't care. Nong Pak Chi Chai Nature Trail. Okay. Where are we going to take our photo at? We should taking our photo, no? with the bag. Okay. Oh, I thought you were paying. I was like, talking to you. Okay.
ขอบคุณครับ Very good. How warm do you think it is? Make it feel fresh. Probably about 34? No. No, not yet. Probably 28? 34, you're gonna sweat. Oh, sweat. So maybe 27? 27. 27, okay. อร่อยจักจอย Alright, let's try team. Everybody ready? Yes. Yes. Team ready? Your hat matches your shirt, Zigala. I mean your pants. Yeah. You Yeah, had the a hat. good plan. Yeah, they match. So now match. Yes, Oh, you're match. good. You're good. Yeah. ทิ้งถุงรองเท้ายังไงเหยียบเชือกรองเท้าตัวเองล้มน่ะ That's the team right here. The team. I get tired already รองเท้าหลุด เอามาวางลงนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เอากระเป๋าใส่รถกระบะไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เขาจะไปรอเราตรงที่ขอบป่า แล้วเราก็จะต้องแบกกระเป๋าเราเองนะคะซิกาลา Hello Alright, Bakshai team, everybody ready? Yes. King ready? What? Hello. Ding, hello? บริเวณตรงนี้คือหอดูสัตว์หนองผักชีนะคะ ระยะทางประมาณ1 กิโล ใช่เราไม่ได้เดินมาทางนี้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินเองได้ตรงนี้สวยมาก Green and blue ถอดใส่ที่ใส่ใหญ่ใส่ยากเอาเสื้อเข้าข้างในตัวนี้ได้ไหมตัวนี้ไม่ต้องใส่ได้ไหมตัวไหนไม่ต้องใส่เนี่ยตัวนี้ต้องเอาเข้าไปได้ไหมก็แล้วแต่ฉันโดนกัดแล้วฉันไม่เป็นไรหรอกช่างแม่งโอ้ยมันนั่งเราเดินเข้ามามันยังไม่เป็นหรือน้องผักชี is the name of it น้องผักชี is the name of it เราเดินมาไม่ได้เราดูได้แค่ของที่เอง I think we need more. Look at King. Sway Mark. สวยมาก He's so cute ครับทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ไม่เอาแบบคราวที่แล้วนะขนน้ำไปโหลนึงแล้วเหลือ3 ขวดอ่ะแทกแตกเอ้ยว่ามันเสียเวลาไม่ใช่เลย Okay, we're about 1.5 kilometers into the jungle on this trail. And yeah, it's fun. I'm getting my exercise. Sorry for the heavy breathing, but I'm old. เป็นไงทุกคน แต่มันเย็นอยู่นะเข้ามาป่าแล้วก็เย็นรู้สึกไม่โอเคกับเสียงสัตว์มากอีก500 เมตรจริงเหรอไว้เซสันอยู่ข้างหน้ามูอยู่ข้างหน้ามูวินเจสันล่ะมองเห็นไหมติ๊กตรงนั้นอ่ะ หัว
มันหลบอยู่หลังต้นไม้นี่เลย ตรงนี้เหรอ ไม่มี หรือติดเหี้ยครับ เย็นไหมเย็นไหม เย็นสิ กลางคืนปลาเยอะๆไม่ได้ปลาไทยปลาไหลโอ้ยรองเท้ากันน้ำกันน้ำออก Only waterproof shoes here ถ้ามันไม่ถึงไม่เข้าหรอกอันนี้มันถึงว่าอะไรได้ โอ้ยไม้ไม่มีไม้ น่าจะแห้งเลย เอายัง สู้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  เราไม่ได้เดินตัวเปล่าตั้งแต่แรกเหมือนรอบที่แล้ว No dance. This is my workout. I'm the oldest. I don't have nothing to prove, but you know, this is a challenge for me. So it's okay. หรือติดเหี้ยครับ หูเต็มหูเลย Yen mai? Yen mai? เย็นดิ พี่บินพี่ยอดไม่ได้ด่าพี่บินนะ โอเคน่าจะแห้งเร็ว เอายัง อันนี้คือป่าประตูท้องร่าง I got you in video I got you in video. Video and video Inception It's so good เอาไปใส่กางเกงอาบซะตัวเนาะ แมน แล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนส่งในห้องน้ Okay. ำรับตากับพวกนี้รับตากับเห็นเพราะว่าเห็นผู้ใดแล้ว โอ้ยเห็นบ่แม่นบ่แม่นเป็นหูด ก็จะเป็นมืดตาตอนเดินแก้มตา เหมือนตา That's a big leaf. Wow. Huge. How you doing babe Huh? How you doing Doing good. Oh, your back is okay Yep. Can you turn around Oh look at you I mean, it's not, you know, easy for a 51-year-old. I'm 52. Come on you're still young Am I 52 or 51? Yes 52 by the years Oh, by the year, but I ain't Yeah. 52 yet. Yet in another 6 months So I'm still 51. Oh So all you guys are 51. Ah, the You can do campsite's right there. Oh. I think I can do it too. Keep on welcoming us. ตอนนี้เรามาถึง เราต้องถ่ายไว้ดูของเราได้แต่ว่า D mai? ดี ดี ยอด Okay, good. DD. good You couldn't rake these in America. สปอร์ตเขียวๆนี่คืออะไรเหรอ โอเล่อุ๊ยอุ๊ย I understand now why they used to have a village. The river, right? Yeah. They are like hill up there. They can see around. What is it? ผักชีฝรั่ง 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 ไหนผักชีฝรั่งยังไม่เห็นผักชีฝรั่งเลย อ้าว มีเต็มเลย อันนี้ขึ้นธรรมชาตินะ เราไม่มี เรามาเก็บกินได้ไหมยอนเย็น ที่ยอดพามาเก็บ นี่คือผักชีฝรั่งนะคะ Marijuana? เรารอดตายแล้ว And it's, yeah, 12 o'clock. So we did pretty good. กันแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ
เวลาเที่ยง15 นาทีใช้เวลาเดินประมาณ4 กิโลก็ไม่นานเท่าไหร่เราใช้เวลาเดินประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะรวมๆแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกางเต็นท์กัน แต่รู้สึกว่ารอบนี้เหนื่อยมาก เหนื่อยยังเอา แล้วก็จะกางเต็นท์กันตอนแรกเขาไม่มีแรงไง 8 กิโลยังไม่เหนื่อยยังไม่รู้สึก สุขภาพไม่ดีไงไม่ได้นอนไงต้องนอนให้เพียงพอนะ เดี๋ยวไป take a picture for you เตรียมกางเต็นท์แล้วนะคะ นี่คือของที่เราขนมาใน2 กระเป๋านี้ ของทุกอย่างนี้แพ็คในกระเป๋า All right, so this is all our gear that we brought with us on the trip. We got our tent. It's a K2 sniper tent. We got the AQUA TARP. I bought this from the USA. One Tigress chair, another chair and a table. Got our TARP poles, sleeping pad, pillows, sleeping bags, lightweight. That's rope. We have another sleeping pad, just in case. And then we have our tent poles with hammer. And then we have more stakes. So, sleeping pad. That's our cookware right over there. That's some K2 stuff. Our gas stove. And we're gonna set up tent. Set up camp right here. Set it right here in this square area. So we're gonna be behind these trees because from what we're told, the bull elephants come down from the field and walk right through here, and these trees kind of protect. So, but like I said, we're gonna set up camp and before it gets too hot. Okay. Anything else? No. This is our lightweight chair. Yeah. Very cool. Tigers goes up just like that. It's very easy to adjust. Yeah. ได้นะ ถ้าถึงอยากใส่ได้เลย พี่เอามาคู่เดียวนี่แหละพี่ก็ต้องเดินเจ็บเท้าหน่อยไม่เป็นไร ตั้งไว้ไหมล่ะพี่แพง ฮะ แพงตั้งไว้ดิ แล้วก็ช่วยกันท ไม่เป็นไรเขาทำเองเขาเป็นสุภาพบุรุษ ำมีเต็นท์ใหญ่ด้วยนะคุณแพง ค่ะ ไม่พออ่ะ So we got the table set up in the chair, and I'm gonna work on the tarp and get that situated and going. Good? Good. Okay. This table is very nice table, and the chairs. A lot more, less expensive than the Helinox chair and table. Couldn't really afford those right now. These are very lightweight and strong. All right, so we have our tarps and tents set up for our campsite. This is our setup right here. I got the AQUA tarp system on here. K2 tent. This is the sniper. This is the explorer. And we have our footprints. I'm gonna have to readjust some of this because it's sagging in the middle, so I have to fix this somehow. I think it's too taut, or too tight, excuse me, on the sides, and it's pulling it down. Yeah, but don't push it. It's not tight. You have to push it from the bottom. Oh, right here. Yeah, there you go. It's kind of annoying.
But got our table and chairs set up, and paint's gonna make it look a little bit nicer, a little bit more set up for us. So. I gotta fix the middle though, babe. It's sagging, hon. See it up here? The top, babe. The tarp. Over there. Oh, it's right there. Yeah. So, but we're gonna go hike out there this evening once the sun sets. But we're getting ready to go take some showers. But yeah, I'm going to have to fix the middle. It's sagging. But other than that, we're all set up. We're out here in Khao Yai National Park. เต็นท์ของเราเซตอัพเรียบร้อยนะคะเก้าอี้เรียบร้อยใช้สวยมากจริงนะ because take a picture of the nature and shower Yeah, there's going to be an anaconda sitting out there. you anaconda oh this is beautiful ôi được ha dạ thế này wow giòn quá Nhằn quá. I'm holding on before it's gone. Someday I know I'll finally make it through the gates. Just have to wait. You whisper to me there's no maybe. There's only time for dreams even greater. I hear the call, and I close my eyes to see even clearer. I see it all. I know that we can go higher if we keep our faith, if we keep our faith. we finished shower now we walking back to the campsite อาบน้ำในแม่น้ำเย็นมากอาบน้ำในแม่น้ำเย็นมากคนบางคนน็อกไปแล้วน็อกไปเรียบร้อยแล้วนี่เรามีพ่อครัวมาด้วยพ่อครัวอุ่มอิ่มกว่าพริกก็จะเสร็จข้าวเย็นนะคะลาบหมูลาบสันในหมู Cool, huh? ถ้าเราเป็นอิสลามแต่กำเนิดแล้วเราจะเปลี่ยนศาสนาได้ไหม มีคนจวมเขา ไม่ได้เลยเหรอเอาแล้วอย่างเราคนไทยใช่ไหมเดี๋ยวไทยพุทธอย่างเงี้ยเอาเรายังไปเปลี่ยนเป็นอิสลามได้เลย ไม่แต่ว่าอิสลาม เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้ Monkey. เขาแบบว่า Monkey skull. เขาคำสอน Yeah, he said I could have it. I think we should hang it up on the wall. Hang it up on the wall. What are you doing? I think it's funny.